Punten Bapak, Ya, maaf, batuk yang Bapak lakukan salah. punten, Ibu, untuk batuk yang benar etikanya bagaimana ya, Bu ya? Boleh dikasih tahu? Anda berada di lingkungan Rumah Sakit Ciremai. Oleh karena itu, patuhi etika batuk dan bersin yang benar. Tahukah Anda, batuk dan bersin merupakan media penularan penyakit. Maka dari itu, diperlukan etika saat batuk atau bersin untuk mencegah penularan penyakit melalui udara. Berikut ini adalah etika batuk atau bersin yang salah. 1. Tidak menutup mulut. 2. Menutup dengan kedua tangan. 3. Menutup dengan satu telapak tangan. Berikut ini merupakan etika batuk atau bersin yang benar. Yang pertama, menutup dengan lengan tangan bagian dalam. Yang kedua, menutup mulut dengan tisu atau sapu tangan. Lipatlah tisu dan buang ke dalam sampah. Setelah itu, lakukan kebersihan tangan dengan 6 langkah. Segera periksa ke dokter atau fasilitas kesehatan terdekat jika penyakit Anda tidak kunjung sembuh. Mari bersama menjaga kesehatan di lingkungan kita.